Koumolla bálai óde rasta yían de asé, onora báfa sinta goríyaré dahái do, elan goró murubbi ókkol. Añí ekká de yíantu BDB niya, ite uggwá midiya hísabe Rohingyar dhahattú ham goittó de manúic ite de asé. Ziyán BDB mazé hotábattára hoór, yar agottú mastor Dil Muhammod yó de asé. Nizor mukké BDB mazé declare goijjé de asé. Zibá niki híbaye mastor Dil Muhammode Bangladecór kemor bútore mitin ókkol goré, héçe nizor mukké hoiyé de héçe bútore fúinni diyó asé. Añí Bangladecór kem de asé, añí thánda goijjí, yián to bosór dui bosór óiye. Añár hotá no manilé, añár hotá zodi no óile, óde fólanare nila goijjúm, dosanare nila goijjúm, kem de asé gorom gorí félaiyum, kem gorom óile ín añáráre daitto noiddo, fólana tara nila goródde, ínor eccen de asé añára hámaka loiyum. Dil Muhammodor BDB mazé nila nila hé torikale hotá hodún BDB mazé nizor muk zobani loi fare asé de asé. Endilla BDB mazé fúinni diyó asé. Añáráre zodi kessú goródde óile añára hámaka aiccé, tuáñra dhabol eccen loiyum. Hé, hoibe nizor mukké abas diyé de asé. Te giyé de zobanat mazé íba hon torikale goijjé de zulum, hon torikale ham goijjíl de, hon dhahon mazé ham goijjíl de, ínore zasai goríyaré sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr, zasai gorí bare de asé, elan ókkol gorón sa murubbi ókkolottu. Endilla pawar diniyan asé de manúic. Añí kemore gorom goilleyó añár átot, thánda goilleyó añár átot, pawar ín añáttu asé. Héndilla híbar BDB mazé, híbar mitinot mazé, híbar nizor mukké elan goijjé de asé. Hé torikale ar éite koumore dawot di diyó, fottí mitinor mazé pawar yián loiyaré estemal gorí hotábattára hoó de lot fa za. Pawar diniyan asé. Ya añáráttu Arkanot mazé añára bocóti goijjí de 70 bosór fán. Añáráttu Mog Bormá loiyaré larái goríbolla ekkán pawar no accíl de étolla noni añárár maa boinoré de asé endilla bedini ókkolore lagai diya foijjé de, kuñça tañhor agagura kúli félai sá gorí tará zena goijjé de, añáráttu pawar nái de hétolla noni. Arkanottú hízorot ówa foijjé de Bangladecót mazé, guñça sára duniyar kuna kuna ói zagói de, endilla doriyat moijjé de, endilla fanit dhufi morer, hono hoddúrot morer, fatta sára añára Rohingya. Endilla ekkán añáráttu cókti no accíl de étolla tarár zuddó jahad goríbolla. Te aziya mastor Dil Muhammodottú guñça kemot mazé añí gorom goillé faijjum, añí thánda goillé faijjum. Añára endilla goijjum diya, íba nizor mukké hoiyé de re. Ín hono añára hoóidde no. Endilla endilla no goillé añára de asé, añí de asé, endilla endilla goijjum. Íba nizor mukké hoiyé de declare gorí asé BDB mazé. Añára de asé fólana tara endilla no ailé, endilla no fúnile, añára de asé, ficóttu abar hóram no hoiyó, añára de asé eccen loiyum. Héen hoiyaré declare gorédde endilla pawar yián loiyaré de asé. Koumolla hoddúr nofá luksán óibo yián de asé murubbi ókkol zasai gorón. Mastor Dil Muhammode kemore gorom goillé fare, thánda goillé fare. Yar agottú hoiyé de asé. Yián to bosór dui bosór kem thánda óiye, maramari kúnakuni no óiyo. Yá de asé, abar de asé, tuáñra maramari kúnakuni goríbolla Mastor Dil Muhammodore de asé, tuáñra toómot lagor. Héen hoiyaré de asé, Mastor Dil Muhammod yián to mitin titin no gorí goillé goiya. Baade kemor mazé haçahaçi kúnakúni cúru óiye. Te mastor Dil Muhammodor pawar ine koumottú hoddúror mazé estemal gorón sa. Mastor Dil Muhammodor de dinan asé pawar, thánda goillé farer, gorom goillé farer. Te aziya pawar in loiyaré de asé koumottú hazot háçer né? Ki koumottú hazot háçe de pawar, ki koumolla lussán ó de pawar in? Aziya añára Ruáingattú decóttu hízorot ówa foijjé de endilla ekkán pawar no tónor duara no ni. Añárattú guñça dec sári, endilla addada dinna, faddada dinna, házar házar bosór de asé añára zindigi goijjí de, endilla ekkán Arkanoré félai de aiccí de, endilla pawar no tónor duara no ni. Te mastor Dil Muhammottú endilla pawar in aiccé hontú, ibáre diyé hone, pawar in de asé Ruáingalla hazot háçer né? Ek lombor pawar añárattú de asé Mog Bormá loi ena pawar in ura foitté de. In murubbi ókkol tuáñrattú zasai gorón sa. Manúic hodúnore ende zulum gorí héddur mazé, zulum ó no gorón sa, montor hás gorí tole fare, uore adde, uore adde, lamat aga gora bogó sek goríyaré zasai gorón sa. Endilla pawar inore koumolla hoddúr nofá lussán asé. Pawar in ibáre diyé hone, ibár átor mazé táikke keéngorí? Yar agottú etoddin fán Bangladecór kemor mazé zai zulum ódde, tumi pawar honda hottú aiyér? Pawar iní de añára guñça Ruáingare dóngco gorédde endilla ena dahá zadde. Zehón ekkán cóñçottu cóñço ekka uggúa gulal mar de endilla pawar de asé añárattú bana. Mog Bormár loi ena pawar in héçe na ura foredde. Te aziya guñça 8-10 lak maincór bútore de asé pawar eddikká zudi urai faredde óile, te endilla pawar hín loiyaré de asé Mog Bormár héçe zaiyaré urai no farer tuáñra. Eçe añára zudi 8-10 lak maincóre de asé pawar hínoré de asé estemal goillé nizor Ruáinga koumor fore, nizor koumor fore, añára zindigir abadul abad ekkán, honó ekkán notija dekíyum né, honó ekkán notija de no dekíyum eçe. Te no dekíle de asé, endilla pawar ine de asé ki lussán gorér, ki bálai gorér. Mastor Dil Muhammodor pawar in aiccé hontú, ibár átot mazé óiye keéngorí? Pawar in bana nizor koumor fore zalaibólla, nizor koumor fore estemal goríbolla niki pawar toiyar óiye de bana? Añárattú ek lombor nizor ducmon loiyaré larái gorá foredde, pawar in no niki? Bangladecór kemottu dhikilal gorí uçí aiyér. Mastor Dil Muhammode de asé endilla endilla goijjé, endilla endilla hoór. No faribá. Ín ói giyé, hótom ói giyé. Yían tuáñra rifujir mazé hodún hotá hoilá diya, ibá hon alem hoilé faro ma? Ottu gata hir hir aile, wallahil azim. Añára hóde cuni cuni hóde, edún maincór bútottun hóde 200 manúic baiccé. Hín beggún beiman baiccé de tuáñra. Beggún beiman baiccé de. Ki baiccé de? Hé? Ki 200 manúic baiccé de hín? Hín beggún beiman ókkol baiccé de. Munafek zedún asé, hín uggúa uggúa baiccé de tuáñra. Hé bodmaci anda goijjó no? Hé bodmaci anda goijjó. Ar noóile hait, noóile fait. Buijjó né? Tuáñrattún héndilla beiman ókkol no lager. Aijja tuáñrar duara añárattú dec sára koumiyot sára ói giyé. Kaferor sáñt di di, tabber sáñt di di, dalalor sáñt di di, koumore zulum gorí gorí, aijja dec sára koumiyot sára ói giyé. Te yían fura koumore besi bolla zodi tuáñra zodi komiti banó dóile, tuáñra fet baraiyóre, zomin loiyó, biyatti na hók, foicá loiyóre, Mogottú foicá loi, Mogor hókumot banai diyóre, Rohingya koumore gulam banai bolla zodi sót dóile, tuáñrare beiman bade ar kessú no hoiyó. Aijja to kessú no hoóir. Hotá no buzó? Duniyar midiyar mazé hoiyé yó. Tuáñra komiti kiyólla bainná diyó? Tuáñra komitir nam diyóre koumoré dúha di, fura duniyairé dúha dibálla zibá niki komiti baindé buli hoór. Kiyólla baindé de zubane hoiyé yó midiyar mazé. Añára tuáñrar huntú huntú óiye hín fúde nelai diyum de. Ibá mozlum koum. Ibáre zulum gorí gorí, dóñr di di, dóñr di di, mari mari, hári hári, awaz dito no dór. Zendilla Bormar hókumote goijjé. Tuáñra Bangladec, Bangladecot aiyóre hín goró. Hín koum de asé, ar bordac no goríbo koume. Tuáñra sai sari de, ar dúha no diyó koumoré, koumoré besi bela cesta no goijjó báiye. Aijjó koumor zubanottú no neler. Añára ziín neelibó hín tuáñrare age óite zanai diye. Uciyar ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.